Gall Meithrin Meddwl Creadigol ymysg yn dysgwyr gan ffocysu'n benodol ar y sgiliau sylfaenol o ddyfalbarhad, cydweithio, dychymyg, chwilfrydedd a disgyblaeth. Mae drama'n rhoi cyfle i ddisgyblion ddod allan o'r tu ôl i'w desgiau ac yn cynnig cyfleoedd i ddatblygu'r holl sgiliau hynny. Dyma chwaraeon ac ymarferion drama syml ac effeithiol i chi gael cychwyn arni. Pryfed prysur. Can you all put your hands up like this? And can you move them up and down? And can you go bzzz like bees? Mae'r gêm yma'n wych at unrhyw oed. Mae'r dosbarth yn symud o gwmpas y neuadd fel pryfed prysur. Rydych chi'n gweiddi llythyren. And your first letter is the letter M. Ac mae'n rhaid iddyn nhw i gyd eu gwneud eu hunain yn rhywbeth sy'n cychwyn ar llythyren honno. Ond dyma'r fagl. Dim ond os ydych chi'n rhywbeth gwahanol i bawb arall y cewch chi bwyntiau. Okay, what are you? That's brilliant. 1 point and relax. Mae hyn yn annog y disgyblion i ddefnyddio i dychymyg a meddwl am bethau anghyffredin. Heidio. Mae cydweithredu'n allweddol i bob gwaith drama. Mae heidio'n ymarfer corfforol ardderchog sy'n gofyn i'r plant adlewyrchu symudiadau yn debyg i'r gêm dilynwch yr arweinydd. Gallwch ei wneud mewn grwpiau o 3 neu gyda'r dosbarth cyfan ac mi allwch greu darn gwych o theatr gorfforol o hyn. Mae'n help mawr i fagu sgiliau canolbwyntio a disgyblaeth. Bocs hyd. Yn eistedd mewn cylch mae'r myfyrwyr yn pasio bocs hyd anweledig o gwmpas. Mae pob myfyrwyr yn ei dro yn agor y bocs ac yn tynnu allan yn ofalus beth bynnag maen nhw'n ei gael y tu mewn ac yn ei ddangos i bawb. Unwaith y bydd rhywun wedi dyfalu'n gywir, maen nhw'n ei roi nôl yn y bocs, yn rhoi'r ceuad yn ôl ac yn ei basio ymlaen i'r un nesaf i weld beth sydd ynddo eto. Mae drama'n declyn ardderchog a hawdd i helpu'ch myfyrwyr i fagu meddwl creadigol. Dim ond i chi gwthio'r desgiau yn ôl neu symud allan o'r stafell ddosbarth ac yn y fan rydych yn annog eich myfyrwyr i ddatblygu'r sgiliau bywyd sylfaenol yma. Os torwch chi dir newydd yn eich ffordd o feddwl, fe wnawn nhw hynny hefyd.